Ja mensen, goedenavond. Met bar alasma odi. Iedereen van harte welkom. Mensen, tem si bepaalde sani top. Tem si bepaalde sani. Sang abope donga busi kode samatok. Tem si bepaalde sani sang abope donga busi kode sama. Mensen, make we de eerlijk. Make we de eerlijk. Temi luku den sani sang bravo. E donga busi konde sama tok. De sama die bravo e vernietigt toch. Opzettelijk. Da want to andomande. Want to andomande. Sainya memang gogo. Da demanda ne wan yere. Next. Atori fudausa. Anga bravo no. Ini wan sama san komote uit abop. Amu dede. Ini wan jukas masan komote uit abop. Amu dede. Saide wi tanso. Ke masra gado saide desma disi tanso. Soortu fluk. Soortu fluk den abop sma disi abitapu deng. Saide desma disi didibi. Enke fadausa srefe takiasani. En mi e steun dausa. Mi e ondersteun dausa. Enke fadausa srefe takiasani tak desma disi. Desma disi na didibi satan. Anoti de me sorwi dat den abop sma disi gevaarlijk. Anoti de mi e sorwi dat de abop sma dis na gevaarlijk sma. De lei, de du ogri, de gisma mankeri, de pleeg geweld. Alla soort ogri de man disi e du angasma. Da want to school to e jepi de man e pot de sani in de doofpot. Kapitaal de lekte jepi de man fu abop e pot de sani in de doofpot te den du de ogri. En dat te den abop man disi du de ogri. Dat a top voor abop, dat de contactie, we keuren het af. We keuren het af. Tamara de doen baka. Dat de contactie, we keuren het af. We keuren het af. Tamara de doen baka. Dat de contactie, we keuren het af. Deze mensen zijn ziek. Deze mensen zijn ziek. Ubribimi. Zo'n rustig vrouw in ke dausa. Charlie na iki sui fasmano. Charlie, kode eerlijk. Charlie na iki sui une sarasmano. Zo'n rustig vrouw in ke dausa. Asma, 2 jaar geleden. Ongeveer plus minus 2, 3 jaar geleden. Usabita ki bijna asma belas libi. Bijna asma belas libi. Uno abi wan pikin sari atino. Une sarasma no. Saide wi didibri. De abops ma saide wi satan so. Saide wi didibri so. Saide wi yorka so. Uno abi wan pikin sari ati e sarasma no. Uno abi wan pikin sari ati e sari dausa no. 2 jaar terug. 3 jaar terug. Bijna asma. Begwe fikawi. Bijna asma belas in libi. Ongeveer 2 jaar. Metaki ongeveer minosa precies o temoro. Maar ongeveer 2 jaar terug. Dausa bek moeten uit abop. Die dausa komen uit abop. Heer abop be kosasma. Heer abob be kosasma be. E belede kasma. E falasma lastig. E kosasma te. Bijna afro be go kiren srefi. Bijna afro be go kiren srefi. Dat den abobsma dis ne verander. Udi di bri satan wi. Bijna afro be go kiren. Die dau sabe komoto uit abob. Die dau sabe komoto uit abop. Nee, wie abops ja de mongos maar dat de goede niet nagesproken, maar naar de abops maar met taki.
Die dausa be komoto uit abop ne wi fadon tapu dausa. Ne we kosi dausa te we kosi dausa we du ome senyanga dausa te bijna dausa be go kiren srefi. Bravo go fende dausa. Die bravo go fende dausa. Amango meke foto fa vrouw. Amango meke foto fa vrouw poti tapu internet. Amango meke foto, amango meke video fa vrouw pot tap internet luku ya mi vende ye. Ngu ya mi vende ye. Terwijl in zo'n situatie, if je vastang euro kobung, in zo'n situatie inom film asma. In zo'n situatie inom film asma. Bravo. Ne wi duanga dausa te bijna dausa be kiren srefi. Ne ugo begi asma. U begi asma te nya asma drai kombakana abop. Ne di asma drai kombakana abop. Ne we fight asma. We fight asma. We do ome sanyanga afro. Want to tra di dibri uman pikin de dape. We fight afro. We do sanyanga afro. Te bijna ube kan kira afro srefi. We do ome sanyanga dausa. Te asma no poi moro. Last asma takai komo to baka. A bigi man bravo ja go tampu e lege asma. Dat asma be wani intimidering. Asma be wani poching onder druk. A bigi man bravo e lege sogi abusi konde vrouw. En mi be meko een video sor unu dat den abops ma disi jo bigi nanga lei. Jo bigi fabriceert lei. Jo bigi lanceert lei. Volgens mij natide mi meka video dat die of SD. Mi sorry dat die u kan standby de abops ma disi o bigi leigisma. Jo bigi meke leigisma. Koloku dat mi bari a chobo tifi gerol. Dus no desma no man belgo dape moro na DTV fugo kosisma dape fugo leigisma. Want gerol stopanga asan dat no. Want dana DTV den be gebruik fu bel kosisma nanga bel leigisma na DTV den be dosan dati. A kaulo dati stop no. Dan a bigi man disi bravo. A bigi man disi dat dau saso een vrouw, dau ne saras mano. We do den sanyanga asma, achasmak moto da we go bigi asma. We go slime asma. Da we go soya asma take ye lu kwan $1,000 ja. Kwan $2,000 ja. Kwan $3,000 ja. Kwan $4,000 ja. We go wani buy asma om. Ome saniwe douanga dausa, ome saniwe douanga bravo, saide you di dibiso bravo. Bravo mi beni miranda deja fu takyanga you. Bika ala den tama fu abo pe fele you. Ala den tama fu abo pe nya you go. Mi beni miranda deja fu takyanga you bravo. Saide wi di dibriso, sandausa dunanga wi. Lady ER na mi nicht. Asama de komoto uit abo bijna ook kiasama. Bijna ook kiasama. Hi abo fadon tapasma e koshasama. E beledigasma. E koshasma. E du omesanyangasma. Saide wi fu abo saide wi tanso. Saide wi tanso. Da ata vrouw baka diana poki. Asama komoto uit abo. Bijna wi kiasama. We kosha sama, we do omesanyanga sama, we belede kasama, we kosidiana. Den abops ma disi saide we di dibri satan so, saide we di dibri so. Belfort, komoto uit abop. U sanyanga Belfort te nono Belfort na 30 kilo amai wegi. Belfort sikite bijna Belfort dede. Alla den sma de komoto uit abop, we do sanyange te bijna mi. U probe fu wisimite, u du omes nyangam wisimite, adimi baka bung, adidaga sombe se kami baka poti bung, adidabo no be se kami baka poti bung, u du omes nyangami wisimi, du omes so sanyangami, we dwangami, adi wisi dat den sanina e woko, ne achobo tifibia fu bravo papi, Jason, ne de man kwanga 20 mana Sofia kon gimman keri dape. Want we see that de wisi di we sende gimi. A wisi di we wisi mi we shitak na wan fu de san na iwoko. Ne papi a chobo tifi
Bia fu bravo, a kaulo boy bravo papi. Ne amankwanga 20 ma Sofia kon gimankeri dape. Baka dat je guade man fu kapitaal delict, u pai kapitaal delict, doofpot. Niemand is aangehouden. Da Abob, saide we do de sandishanga baka buba. Saide we do de sandishanga blakaman. Dausa so wan lief vrouw. If a vrouw tak ja no wani de na Abob mo. Mianga dausa, voor zover ik weet, mi denki mianga dausa na familie mi denki ere. Mi sabi tak de sa maya ouders, a opu den komoto, godolo pishanda moksi. A da say den de sa maya ouders komoto. Maar voor zover ik weet, mi no denki mianga asma di no familie. Maar mi no man, omdat mi esarasma tok. Mi esarasma asama takya no wanimo asama komoto. No her Abob goi falasma lastig. Her Abob e koshasma. If dausa dede obreiti. If dausa dede tama, if u yete ka dede tama obreiti. Diwe fu falasma, diwe falasma lastig no. Bravo, if yete ki dausa dede obreiti. Ateo yere dat wan san pasanga asma da yo kontan panga gankon baka. Da yo kontan pa dat wij keuren het af. Wij van Abob, wij keuren het af. Terwijl nou wie zei je doet de sani? Nou wie zei je doet de sani ga desma? Die lady IR komt uit Abob. Lady IR komt uit Abob. Nee wie voor Abob. Nee we kosi lady IR. We kosi lady IR. We koshasma. We koshasma. We koshasma. E voor lady IR be dede. Ube obreiti. E voor lady IR be dede ube obreiti. Want als zo lijkt na kiwe wani kidensma. Die Belfort komt uit Abob. We kosi Belfort. De Abob sama we kosi Belfort. We do omes nyanga Belfort. We kosi Belfort. If u Belfort be dede u de obreiti. Of kan de if Belfort be dede. Dan we contacti. We keuren het af. We keuren het af. Terwijl na wina den die die edu de sani. Die Jason papi be kon gimankeri dape Sofia. Mi lasho men burudu dape. Temi be dede. Temi be dede, da bravo wanga gankon baka, da de manja be o kontaki, we keuren het af.